Hemos venido al Parque de la Alamedilla a visitar las obras que el Ayuntamiento de Salamanca ha hecho en la zona de juegos infantiles, unas obras dirigidas a que los niños y niñas pues tengan más comodidad cuando vengan aquí a jugar con sus familias. Ahora las caídas van a ser mucho más mullidas y vamos a hacernos menos daño. Se ha sustituido el pavimento de caucho, sobre él hemos puesto césped artificial, ha quedado la zona mucho más bonita también, más colorida, la imagen ha mejorado, pero sobre todo los niños y las niñas se la van a poder pasar mucho mejor en este parque. Es algo que nos gusta mucho hacer en la ciudad de Salamanca, que está siendo muy bien valorado por los vecinos de nuestra ciudad, sobre todo por los niños y niñas de Salamanca, y que no solamente se limita a lo que es el Parque de la Alamedilla, que tiene una zona de juegos muy espaciosa con cantidad de elementos, que por cierto, ya aviso, no va a ser el último que se instale. Estamos pendientes de instalar una tirolina también en este parque, que es uno de los juegos más demandados por los niños de nuestra ciudad. Es algo que venimos haciendo en toda la ciudad de Salamanca. Hemos hecho una gran inversión ya en este mandato, aproximadamente 2.700.000 euros... Recuerdo las más recientes en la plaza de Barcelona, en el barrio Garrido, en la plaza de Extremadura, en el barrio de Buenos Aires, también en Pizarrales, en la zona de Avenida de Villamayor, en San Bernardo, al lado del Centro Victoria Drados, en fin, en muchísimos barrios de la ciudad de Salamanca se está haciendo un esfuerzo similar, porque es una de las infraestructuras que tiene mejor atracción y acogida entre las familias salmantinas. Mejorar nuestros parques y jardines, mejorar nuestras plazas, que disfrutemos de espacios públicos para que todos podamos pasar un buen rato en compañía. Así que ya esta misma tarde queda esto abierto, Miriam, para los niños y niñas, para que vengan aquí con sus padres y madres para pasar un rato con los abuelos y a pasar un buen rato, como hemos hecho todos los salmantinos, que recordamos con tantísimo cariño este Parque de la Alamedilla, una gran zona de juegos infantiles al servicio de todos.